خيرا وخاتمة وعاقبة للصالحين. اللهم إنا نعوذ بك من منزل الرحمات برحمتك يا أرحم الراحمين. Dan kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala, nomor 20, baris 268. Baris 20, baris akhé. ولا يعوده ولا يعوده تنعم ولا يجب عليه زينة وأصحاب الرفاهية فيضيع عمره في طلبها. إذا ويهلك هلاك الأبد. Artinya, seyogianya bagi bapak dan bunda itu bahwa jangan dibinasakannya akan anaknya dengan bersedap-sedap. Jangan dibiasakan akan dia itu perhiasan-perhiasan, dan jangan diberikan kanak-kanak itu akan sebab yang membawai bersuka-suka dan bersenang-senang, yang membawai ia kepada bersedap-sedap, maka adalah yang demikian itu menghilangkan ia akan umurnya di dalam menuntut akan yang demikian itu. Apabila ia besar, dan jadilah ia dengan sebab yang demikian itu binasa selama-lamanya. Jadi, salah cara didik aneuk nyang tangieng lé geutanyoe uroe nyoe, teumasok geutanyoe meunyoe roh lagée nyan geudidik tanyoe lé mak lé yah teuh. Salah cit geutanyoe nyang kana peumikiran, ka tajak meurantau, ka tapinah gampông nyang jiôh, tajak duek keunoe dalam dayah. Di saat mak tanyoe, yah tanyoe geucok sikap untuk geubri keumudahan nyang beureulebihan keupada geutanyoe, nyan bék tateurimong. Nyan cara leubeh seulamat. Biasa jih ureuëng nyang ka reuloh udeb uroe nyoe kareuna geupeuturot heuet lé yah geuh, kareuna geupeuturot heuet lé mak. Makanya neupeugah lé Imam Al-Ghazali, cara mendidik anak yang benar supaya anak itu berbudi, dan aneuk nyan itu berbakti, dan aneuk nyan mandiri. Jangan biasakan mereka tana'um, bernikmat-nikmat. Lé ayah, lé mak, jangan geubiasakan aneuk peunoh deungon keunikmatan. Óh lheueh nyan, bék geujak teurimong mandum keuseunangan aneuk, sabab nyang lagée nyan akan membawa keupada binasa pikeran aneuk, maka abéhlah umu aneuk bak tuntut-tuntut seunang watée ka rayeuk. Watée ka rayeuk singoh jih ka han ék meubeuban, meunjadi aneuk nyang cengeng. Peuturot heuet aneuk beubahaya bagi aneuk nyan seundiri. Makanya salah sayang. Ilong pribadi lôn watée awak droe keu kana keunoe dayah, nyan teuh geujak mak keunoe, geujak yah, geujak keuluwarga lé meurumpok ngon lôn. Lôn tanyong peumintaan awak droe keu bak mak bak yah keuh. Peue na ipeugah lé sigam? Hana ipeugah sapeue biya, amun na woe ju keudeh. Tapi meunyoe teukeudi óh watée geupeugah, keupeue lôn jak pareksa mak ngon yah keuh? Kadang-kadang lé mak lé ayah, bak geuseumike awak droe keuh beuseunang inoe dayah beukatem dong, geupeuturot nyang ka lakée lé awak droe keuh, padahai ata nyan han jeuet. Beuphét tanyoe udeb. Meunyo hana phét udeb, han carông tanyoe. Hidup ini butuh tantangan supaya ngat na kekuatan. Dan hidup ini carilah dalam permasalahan supaya kita pandai menerima kenyataan. Hanjeuet udeb lam donya nyoe lumpang-lumpang that tanyoe. Meunyoe udeb lumpang-lumpang that nyan bangai geutanyoe. Makanya ilôn lôn peugah bak awak droe keuh, bék cengeng. Peue atra nyang na, nyan teurimong. Sabab tajak harab that leubeh, meunyoe hana geujok lé Allah Taala, tan. Meunyoe Allah Taala hana geuneuk bri jatah geutanyoe, adak taklik bak ma teuh hana gak jok cit. Ima tanyoe nyan ureuëng, yah tanyoe ureuëng. Keuluwarga tanyoe manusia. Yang namanya makhluk, dia tidak bisa berbuat apa-apa kecuali apa yang telah ada dalam ilmu Allah. Allahumma la mani'a lima a'taita, wa la mu'tiya lima mana'ta, wa la radda lima qadaita, wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jadd. Na goe tabaca lheueh seumayang sabe tanyoe. Tieb lheueh seumayang man limong watée tayue baca tanyoe walaupun sigoe trok. Supaya ngat trok pikeran teuh, nyan doa. Ngat trok pikeran geutanyoe lagée nyang neuberikan keuputusan di Allah. Meunyoe teukeudi lé geutanyoe hana tatu'oh bawa diri deungon peue atra nyang geukeuheundaki lé Allah, udeb lam donya nyoe keucewa. Watée ka keucewa, han ék tateurimong keukeucewaan, tanyoe jeuet keu ureuëng pungo. Watée ka pungo, payah na ubat. Dum ureuëng pungo na soe peuubat, na ubat hana geutem jieb, na geujieb han item puléh. Sigohlom geutanyoe rusak dalam berpikir, sigohlom geutanyoe rusak jiwa, rusak pikiran, cara tacok keusimpulan udeb, maka biasakan geutanyoe udeb lam donya nyoe kiban apa adanya. Bék tajak cita-cita ata hana. Bék tajak lakée ata hana geubri. Makanya lé Imam Ghazali cara mendidik aneuëk, watée ureuëng trok bak Imam Ghazali gak teumanyong, "Wahai Imam," ha, nyan trok ureuëng muda-muda mantong nyang geuneuk meukeuluwarga ataupun ureuëng nyang ban-ban na aneuëk, gak meureumpok ngon Imam Ghazali gak teumanyong, "Wahai Imam, neubri iéleumé keu lôn cara didik aneuëk, aneuëk lôn nyoe beuberhasil dalam agama, beuberhasil dalam pendidikan, beuberhasil jih nyan bak dijalani kehidupan dunia dan akhirat. Bék meukarat lôn ninoe donya dan bék meukarat lôn teungoh uroe kiamat." Geutanyong lé Imam Ghazali, "Ubena keu aneuëk droeneuh?" "Ka jeuet ijak," geupeugah. "Watée lôn peugah haba ka itu'oh deungoe." "Oh, meunyoe ka itu'oh deungoe lagée nyoe cara." "Kiban cara?" "Jangan biarkan anakmu itu menerima apa saja yang dia minta." Bi keu aneuëk até hana ilakée. Meunan di awak droe keuh nyang lôn neuk peugah nyoe keu awak droe keuh. Nyang ka trok keunoe. Han jeuet geutanyoe udeb nyoe manja, makanya lôn cok keusimpulan ninoe dayah nyoe. Beurangkasoe mantong nyang yue rhah bajée bak mak, nyan insya Allah Taala ayôn teungoh lôn lah. Na ayôn saboh teungoh lôn peugét, ayôn raya. Ayôn raya, beujeuet buleuen awak droe keuh. Ayôn, na keudroe ayôn? Ayôn. Ayôn pakai meusén na, nyang nyap-nyap keudroe na. Nah, na keudroe kah? Ayôn adik bék. Keudroe. Ha, teungoh ilai. Nam deh jeuet tapakai atai johara, ubit hai ija. Ha, keupeue abi ayôn nyan? Keuneuk ngieng soe nyang trok ma puweuh-puweuh droe, keuneuk peuéh lam ayôn inan posko. Ha. Culok cok nyang keunan ju beuna ratéb-ratéb bak ayôn nyan, "La ilaha illallah." Ipeuratéb lé ayôn. Ka ngieng kuseumalée kah, ha. Nyoe ubena ka raya mantong yue cok ija, cok ija kuto yue rhah bak ma. Nyoe ubena ka raya mantong tayue rhah kolor bak ma teuh. Meulimong tan malée. Ureuëng ka jeuet tapeukawen, mantong peuleumah luwa dalam bak ma, peue ureuëng. Nyoe meunyoe teuka di lôn teumé kan ka le that goe lôn peuingat. Meunyoe lôn teumé ureuëng jok-jok bajée bak mak yue rhah, ka kalon kupeuteubiet keu puhan. Dai lôn bak mak droe keu phon kon ka lôn peugah, jeuet neujok aneuëk neuh keunoe. Bak ayah droe lôn peugah, jeuet neujok aneuëk neuh keunoe bak lôn. Tapi meunyoe ka neujok lagée aturan lôn. Bék singoh malée kamoe inoe. Malée lôn ilée phon. Geupeugah meugah teuh laôt lam gampông nyoe. Meugah teuh ban saboh nyan pane na tajok aneuëk miet keunan bak dayah Abia tapike lagée gobnyan. Rupa jih óh watée trok keunan aneuëk manyak hana moh tao. Kumé gampông bangai óh watée iwoe inan ka teungiek-ngiek. Reuncana geujak pinah bangai trok keunoe balok. Jadi udeb nyoe beumandiri, makanya ilôn hana lôn bi kirém-kirém barang keu awak droe keunoe. Putra nyang peureulée inoe tamita. Putra nyang hawa teuh inoe tapeugét sabe keudroe-droe teuh. Nyang keujeuet lôn yue magun. Nyoe untuk puasa ukeue, magun mandum bak dapur umum. Nyoe trok puasa nyoe, cok sikap dari uroe nyoe, meunyo han ék, inoe kon ju plueng. Bék teungoh masalah. Ubena ureuëng beuet inoe, yatim ka yatim, nyang kon yatim bayeue. Bayeue breueh, bayeue eungkot. Ala kadar, hana jak mita laba. Pajoh bu bak dapur umum. Meunyoe han jeuet, teubiet. Berarti han jeuet tato awak droe keunoe. Mai lôn han ék kubu nyan, han ék kubu nyan bék kapajoh. Ngon putra teuh kupajoh, ka jieb ie paya. Ngon lôn toh, ilôn ureuëng manja-manja that. Ya, kirém barang i gampông, jak tagun, jak croh keuripet, jak mé eungkot idéh i gampông nyoe mak até neujak ukeue nyoe neumé keu karéng sambai beuh, kok bangai ya goh kah. Nyoe bée karaya mantong hawa karéng teusambai. Igob burger hawai. Ya awak droe keu karéng teusambai. Nyan teuka geujak mak anu ka pura-pura weueh. Teungoh phon meu'en bola, sipak bola kok tiga-tiga, ban deuh mak, ka sakét pruet. Ka pike hana kunonton, hana kupura-pura. Man hana lom lôn cok sikap lôn peumalée lam kawan ramé, karena gohlom gét seb tapeugah kadang. Maka seyogianya bagi orang tua, jangan berikan kemauan anak-anak. Meunyoe aneuëk miet gadôh geupeutrok heuet lagée tameulakée lé geutanyoe geubi dumpeue, singoh meunyoe maté ma tabagi. Meuninggai mak teuti-tiba, meuninggai yah teuti-tiba, bak soe tameulakée? Maka geutanyoe akan menjadi anak yang berputus asa. Taneuk lakée bak ak teuh, talakée bak kak, talakée bak abang, gohlom teuntée iteupeue bi, dan gohlom teuntée ék bi, sabab jih na aneuëk droe, gaséh sayang hana saban. Maka orang tua yang ikut membahagiakan anak dengan fasilitas macam-macam, nyan ureuëng nyan kon geusayang keu aneuëk, tetapi geucok aneuëk nyan geutiek dalam keubinasaan. Peue keubinasaan? Jiwa aneuëk nyang na nyan óh watée rayeuk singoh akan menjadi manusia yang labil dengan masalah. Hana keuputosan udeb. Lôn di luwa bui mudi, teutinggai lôn i Kuta Krueng jameun, na magun keudroe lé buet. Dudoe di Kuta Krueng, di Kuta Krueng di Mudi, thon 92 lôn jak u Mudi, 94, peuteungahan 94 pinah lôn di Kuta Krueng, peuteungahan 94 geupinah lôn u dayah Mudi. Watée trok u Mudi lôn, lôn kalon keuhidupan leubeh keuras daripada keuhidupan Kuta Krueng. Di Kuta Krueng watée nyan ureuëng hana ramé that. Watée lôn tamong Kuta Krueng daerah thon-thon 92 nyan, hana ramé that ureuëng, gohlom ribée-ribée. Ha, keuhidupan cukup seudeurhana. Magun ramé-ramé di bak depu. Ha, gulée, na ureuëng meukat gulée. Na gurée geumeukat gulée keu nyan. Peubloe gulée saboh plastik nyan 200, nyang kana boh tomat kana jempli-jempli nyan. Tatagun putra nyang jeuet tatagun. Hana soe peurunoe-peurunoe teuh. Tangi nyang gob ngieng, tangi nyang gob magun putra iboh. Ha, iboh ie phon. Ka boh ie. Itu rencana taneuk cruh. Mai tangi nyang gob iboh ie ka taboh. Tapi ke meunan cara. Ha. Dudoe kuteumikir, ku nyoe ie ka kuboh, kaju lé nyoe, minyeuk payah kuboh. Kiban taboh ie. Ie kaju, rupa jih awak nyan tagong kuah reuboh, ilôn rencana keuneuk cruh. Ha, kon lheueh buet klik lom ka salah. Pakon nak klik mah biya, kiban bak taklik watée beu treuk. Han masak lé, ka geupeugah pengumuman lam musala. Nyang bak dapu bék lé na ureuëng. Meunyoe mantong na ureuëng nyang kompor-kompor, ureuëng-ureuëng sigoe langgot. Dan geupeubuet. Hana soe tanyong pih geupoh dia. Hana soe jak teumanyong pih, peue keu teukeudi geugilha kompor-kompor na ureuëng tanyong. Ha, na bayeue? Hana. Man pakon meunan akhlak teungku, geupeuadab, bak teuntra brat lom. Meurunoe inan sampai lôn tuoh, ét tagun bu. Dudoe pinah u Mudi, trok u Mudi lôn kalon keuhidupan nyang cukup kreueh daripada keuhidupan Kuta Krueng. Hana lheueh angén, klik, klik cit. Kiban taklik teungoh keuma teuh. Gak saweue han geubi saweue lé abi. Ukuran abi geupeukreueh droe geuh ngon lôn kan hana sayang. Sayang, kiban hana sayang keu adoe geuh. Soe nyang hana sayang? Teutapi na geubeuet. Meunyoe geupeutrôt, heuet sayang peurasaan, lôn hana jeuet keu buet, hana meureumpok lôn awak droe keuh. Hana dayah nyoe. Andai kata lôn nyang geuturuti pikeran lôn, geuikuti peurasaan geuh, putra nyang lôn lakée lôn geubi, aléh pih na peue geujok. Watée mantong-mantong na ayah lôn, watée lôn jak u dayah nyan mantong na almarhum ayah lôn. Na péng geuh, meunyoe teukeudi geuneuk bri, meunyoe lôn lakée sit geujok, na peue geujok, tapi hana geujok, han jeuet jok. Ukuran trok bak tingkat bu mulod geukirém di gampông, han geupeutrok undi. Almarhum inék mulod ilôn teungoh. Geuyue puwoe lôn tuco geuh. Tuco geuh kon tuco pura-pura. Tuco bak aneuk inong geuh. Tuco phon lom. Ban lheueh geulah lé mak lôn, ilôn tinggai bak minék. Cit aneuk nek. Mak lôn nyang geujak gak ngieng lôn sigoe-goe, han geubi lôn keu mak lôn. Meunyoe mak lôn teuingat keu lôn, jak keudéh u rumoh. Sampai ngon rayeuk lôn, sampai ngon tamat SD lôn mantong tinggai bak minék. Gata sayang geuh. Óh watée mulod, geuyue woe, geujaweueb lé abi, "Kon ilôn teungoh tok na mulod, di Samalanga na cit." Meunyoe mulod woe, keumungkoh woe, nujoh woe, khanduri blang woe. Peugah rangkang di teungoh blang jih dah. Meutheng-meutheng geuminék, meuléng-léng ie mata geuh. Siat tayue puwoe han jeuet, sang-sang tuco kah. Bunoe jagai droeneuh. Geubeudôh abi geuteubiet aju, kon geudhôt mak geuh. Geulawan peurasaan. Boh jeuet tika hana kapuwoe, kamé bu dua aneuk keudéh. Nyoe ka lheueh muboh empat cok neupuwoe siat keudéh u Samalanga. Boh jeuet neuboh ju. Geupike lé minék, bi geuboh, bi geuba. Nyang pat droe tik geubagi lé abi. Inong geubagi, ilôn hana lôn teupeue na mulod di gampông. Preh-preh lôn tanyong lé bak abi, pajan mulod? Karab. Teuka mulod tawoe wan treuk. Biasa mulod ilôn teungoh bak 12 Rabiul Awal, hanyoe hana mulod gohlom, gohlom keumungkoh. Kuteupeue sigoe ka puasa. Barô woe siat. Nyan pih hana trép woe, mau uroe, nyan balek lam dayah. Ngon dah buleuen puasa tinggai sidroe. Geutanyong lé minék, rantang lôn pat? Tiwoe puasa, rantang pu? Rantang kukirém bu mulod, mulod pu? Hai lôn hana kuteupeue. Ie abi nyang ban trok bak pintoe rot dayah droe ti geusurak aju, soe pajoh bu mulod, soe pajoh bu mulod, man soe nyang han pajoh bu mulod. Ureueng lam krueng teungoh jak cok rantang. Hana muho rantang li ka sineuk-neuk tao. Hana lôn teupeue. Barô geutanyong bak abi na. Ho kamé rantang lôn. Rantang peue ramé? Ka tuwoe geuh. Hai rantang kukirém bu mulod watée nyan, keu nyan tho. Oh, mana kupuwoe droe ti keu peugah. Óh watée jak seutôt ka hana muho payah bloe rantang laén. Rugoe geuh abi, bak geupeuseulamat lôn rugoe payah geubloe rantang laén. Nyang keujeuet bék na kudeungoe inoe bak awak droe keuh, inoe dayah nyoe na ureueng jak lakée idin Nabi ya keuneuk woe. Peubuet mulod di gampông, kaci lakée idin, kupeusieng kah buhan. Tantang di gampông kah nyang na mulod, inoe hana mulod. Mubu mulod nyang na inoe geujak jok khanduri lé ureueng nyoe hana abéh geupajoh. Meu cit. Meuteuh droe keu tok nyang na gampông. Igob hana, meunyoe teukeudi hana kawoe kah hana jadeh khanduri keu Rasulullah. Sabab droe keu aulia Allah Taala, han trok phala keu gob. Akai ka iduek, nyoe bék na lé pikeran bangai-bangai nyan, payah talawan tanyoe, peubuet lôn-lôn woe gampông. Itanyoe nyang peureulée tacok keusimpulan, siapa lebih banyak kebaikan taduek i dayah ngon tawoe gampông? Ét nan nilai. Meunyoe takira-kira, leubeh le pahala lôn duek inoe i dayah, lôn jok keupada ureueng syik lôn, daripada lôn woe gampông. Maka manusia yang pandai, dia akan memilih mana yang lebih bermanfaat dunia dan akhirat. Udeb nyoe siat nyan. Maka tanyoe ureueng nyang beuet kitab Imam Al-Ghazali bék rugoe tabeuet, coba geutanyoe tapeurhatikan bagaimana sikap yang sebenarnya yang lebih seulamat geutanyoe inoe i donya, sabab meunyoe hana seulamat i donya, hana seulamat tanyoe uroe akhirat. Intinya, barô beurhasil geutanyoe bak tajalani udeb nyoe bék sampai abéh umu hana faedah. Jangan biasakan hidup dengan kesenangan. Ha, geutanyoe beumandiri dengan kehidupan teuh. Udeb nyoe hék, brat hék. Lôn ka lheueh lôn rasakan. Lôn cuba, lôn pahami kehidupan bacut-bacut. Nyoe uroe nyoe, ata nyang lôn rasakan ilôn dalam geudidik lôn, didikan nyoe lôn bi keu awak droe keuh. Meunyoe awak droe keuh tinggai inoe sajan lôn, na kapreh sesuatu inoe bak lôn, maka jalani kehidupan lagée lôn yue, hana mungken lôn jak bi keu awak droe keuh hana lôn meurunoe. Lagée neupeurunoe lôn lé gurée-gurée lôn, lagée neupeurunoe lôn lé ureuëng nyang leubeh awai bak lôn. Maka lôn cuba untuk berbakti. Karena udeb dalam dunia nyoe saling berbagi. Lôn ila daya, lôn rilek, lôn paksa pikeran lôn beurilek, walaupun dalam keadaan sakét. Dan awak droe keuh, nyan bék lé payah jeuet payah lôn peugah ata-ata sot. Ngon kakalon kehidupan lôn inoe dayah beujeuet nyan keu peungalaman. Tak perlulah kita bermanja-manja dengan kehidupan. Sakét biasa. Udeb lam donya nyoe na sakét, na susah, na mangat, na seunang. Nyang bék meunan, nyang bék gadôh ngon sabab geubri cobaan nyan di Allah Taala, gadôh geutanyoe tujuan. Kalau seandainya badan bermalas-malasan, pikiran bermalas-malasan, karena lé geutanyoe sedang menghadapi satu cobaan, leumoh badan sakét, nyan teungoh sakét nyan beuleubeh yakin bak taék beuet. Teungoh sakét teuh beuleubeh yakin bak tamulang. Kenapa? Karena udeb tanyoe dalam keadaan susah. Putra nyang tameudoa bak Allah Taala bagah geubri. Nyan kesempatan. Rahasia di balik Allah Taala geubri cobaan, bekerjalah seapa adanya yang bisa engkau lakukan. Setelah engkau melakukan, maka berdoalah pada Allah. Allah akan memberi nilai terbaik kepada orang yang tak mencari-cari alasan. Jadi, bék na hai, bék luwak deungoe. Bék na laporan, masalah sakét, peureulée ubat, peugah, hana péng, tajok. Lôn sakét, peureulée jak cok ubat. Hana péng lôn. Hana bak dewan guru lakée bak lôn. Abiya lôn peureulée péng, awak neujak. Lôn nak bloe ubat. Oh sakét, sakét pulan. Nyan ban ka sakét kan tamé rumoh sakét laju. Tangieng lé meuninggai han. Meunyoe keuhi-hi keuneuk-keuneuk meuninggai baru tamé. Kadang-kadang sakét nyan sigeuneuk peucarông tanyoe lé Allah. Tabeudôh geutanyoe ka tajak pinah. Ka lheueh tangieng siuroe dua uroe hana meuhim, tamah brat sakét, han beudôh jak mita ubat. Bék manja-manja that tanyoe. Sabab tieb meunyoe manja, nyan han jeuet keu buet. Beukapatéh han jeuet keu buet. Lôn ulang lom, han jeuet keu buet. Meunyoe han ék geutanyoe tapeubuet paksa badan. Maka impus bak jaroe lôn biasa, meunyoe impus inoe dayah, teuka sabe-sabe lôn hana kupiké nyan nyan. Nyang sakét badan, lidah lôn hana sakét, sabe-sabe nyan lôn ingat. Sabab di stroke lôn jameun, neucok lé abati neumé keudéh Kuta Krueng, neutanyong lé abati, "Peue sakét?" Ipeugah lé dokto stroke. Mé teuk Kuta Krueng. Duek-duek ngon abu, neutanyong lé abu, "Peue sakét tu?" Peugah lé dokto stroke, blah teuh, blah wie, na keunong siblah badan. Blah noe abu sampai trok keudéh miyueb jaroe siblah, gaki siblah. Lidah na stroke. Hana abu, hana peue-peue. Badan stroke keudéh keupeue ma badan nyan. Nyang bék stroke lidah. Ka keuh hana kujak lé rumoh sakét. Hana jak keunoe, hana jak keudéh, bagat lidah hana stroke. Nyang peureulée lidah ho. Masalah sakét badan, tapiké cara peue laén. Artinya memang dudoe nyoe ubat. Ureuëng stroke lidah udeb, rupa jih akan terobati dengan sendirinya. Tanyoe tapeugah haba, tapeugah haba, tapeugah, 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 tapeugah aju-aju. Nyan getaran lidah akan membawaki kepada udeb urat kembali. Dokto pih lagée nyan ipeugah. Kiban taneuk peugah ulama-ulama nyoe hana muphom, mah hana gak peugah panyang-panyang that. Masalah sakét, sakét ubé sakét. Treb-treb sakét nyan, até ka beu-oi, puléh keudroe. Na sakét, na sakét nyan makhluk Allah geukeubah bak geutanyoe, hana tapeureumeun. Maka glak keudroe. Rugoe kuat duek inoe hai peutimang kèe. Glak, ibu glak, ai peunyakét keu geutanyoe kiban cara, beuhana galak ilé. Até keuneuk trok peunyakét laén, ho keuneuk jak. Keuneuk jak bak biah, hana payah kajak, hana gak peureumeun kah, hana buet laén. Meunan di tanyoe payah tacok sikap, nyan insya Allah udeb tanyoe aman. Meunyoe han tatem lagée nyan, meunyoe teukeudi ngon sakét geutanyoe taistirahat, taéh, hana tapeubuet teupeu. Nyan sabe-sabe peunyakét nyan galak keu geutanyoe. Sakét nyan satu nikmat rahmat geubri lé Allah. Geuneuk peumudah urusan tanyoe keue, tanikmati mantong. Meunyoe lôn lôn peuturot-peuturot badan sakét, ka barô jih sakét lôn. Jadi barô jih-barô jih lôn sakét lôn sabe. Ka sakét keudeh. Meunyoe bit lôn peuturot sakét, hana lheueh hanyoe tanyoe. Han lôn tem sakét ulée. Han lôn tem peususah droe. Nyoe masjid-masjid nyoe awak droe kon teumpat ka seumayang cit. Han lôn tem paksa droe. Lôn peutheun peurasaan, bék malée lôn até lôn peugah ngon ureuëng. Hai neubantu ta, awak nyoe hana pai seumayang. Putra deungon peugah biar teungoh lôn grak seumeujid biar pai daya. Nyang reuncana seumeujid nyan keu Jumat. Malée geutanyoe tameulakée bak gob. Teutapi lôn peutheun, kareuna lakée nyan ata geuyue dalam agama. "Wa anfiqu ala ma razaqnakum," óh lheueh nyan na dalam Al-Quran, "illa man amara bisadaqah." Di antara ciri-ciri orang baik, geutanyoe kon ureuëng gét, teutapi tapeugah bak Allah, "Ya Allah, neupuroh lôn sidroe dalam kawan ureuëng gét nyan." Kiban tanda ureuëng nyang gét? Amara bisadaqah, mengajak orang lain untuk bersedekah. Tapakat ureuëng untuk meuseudeukah. Ureuëng nyan na pahala, tanyoe pakat geubri pahala lé Allah. Maka udeb nyoe geuyue berpacu mendapati nilai terbaik. Liyablukum, ay liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Jadi bék takira janggal. Watée na ureuëng deuet geutanyoe, nyan kon deuet, sayang. Geudeuet gara-gara hana tamulang, nyan sayang geuh. Ini masalah udeb lam donya nyoe, apalagi udeb inoe dayah, na salah bacut sapat. Biasa nyan. Keras udeb dalam dunia nyoe, susah. Teungoh tajak lé geutanyoe teupeh ngon-ngon. Roh icot geutih. Hana icot tayue. Ka cicet geutih roh takunong nyan, nakang kafah aku. Bék beungéh. Taneuk ngieng ita dong peuglah droe bék ngon bak peulincot gantah nyan reubah cit. Leubeh bak manok potong udeb teuh. Jadi udeb geutanyoe nyoe normal, beuseuhat, cara taseumiké bék seulamat inoe, beuseulamat uroe kiamat. Kiban cara? Bék udeb bermanja-manja. Nyoe nyang pertama. Nyang beutôi pakriban cit meunyoe teukeudingat bék binasa. Bal yanbaghi ayyaraqabahu min awwali amrihi fala yasta'milu fi hasanatihi wa irdaihi illa imra'ata salihata mutadaniyatin ta'kulul halal, fa innal labanal hasila fil halali fihil barakah, wal labanul hasilu minal haram la barakatun fiha. Nyang peue? Pakon? Hah? Oleh nyan sepatutnya bagi ayah dan bunda, nyoe treuk tanyong kan? Nyoe na kejadian bak geutanyoe sabab, tamulang han item jeuet teuh. Tamulang na, tapi han item jeuet, óh lheueh nyan batat até. Nyan ci woe até tawoe rumoh, ataupun até meureumpok ngon mak tatanyong. Sabab na sabab-sabab jih ata nyan. Nyoe ngon kon tatanyong ilée, beugét-gét. Karena mantong na cara untuk taubah. Mantong na kesempatan untuk talakée meu'ah. Neupeugah, tetapi seyogianya bagi bapak, bagi ayah dan bunda itu menilik ia akan anak-anaknya itu daripada permulaan kejadiannya. Geutanyoe, nyoe ka teulat geudidik teuh. Nak meudeh watée ban lahé trok u donya, watée nyan kheueh geutanyoe lagée nyan geupeubuet. Cuman karena mak tanyoe, ayah tanyoe hana peungalaman geuh, iéleumé agak hana, keuluwarga tanyoe kadang hana geutanyoe, nyoe uroe nyoe tamulai keudroe teuh. Tamulai keudroe teuh, óh lheueh nyan doa bak ureuëng syik tayue lakée. Kiban cara nyang beutôi. Nyoe keupada nyang kalon, nyang deungoe pengajian nyoe, tulông tapeurhatikan juga lé geutanyoe kiban nyang leubeh seulamat dan tapeugah bak ureuëng laén, soe teuoh na faedah bahwasanya lé ayah dan mak itu menilik ia akan anaknya daripada awal permulaan kejadian watée tanyoe ban lahé phon u donya. Maka jangan diperbuat di dalam memeliharakan kanak-kanak itu melainkan, maka jangan diperbuat di dalam memeliharakan kanak-kanak itu melainkan perempuan yang saleh. Jangan disuruh menyusu akan anaknya itu, melainkan perempuan yang saleh-saleh, yang mempunyai agama yang benar, dan ia selalu mencari makanan yang halal. Bahwasanya air susu yang hasil ia daripada makanan yang halal akan berkat bagi anak-anak itu, dan air susu yang hasil ia daripada haram Tidak ada keberkatan bagi anak itu dan akan membuat anak itu sukar memahami agama. Karena perangai kanak-kanak itu ghalibnya mengikuti ia akan orang yang memelihara akan dia dan mengikuti bagi air susu perempuan yang memberi air susu kepadanya. Dan lagi kata Imam Al-Ghazali, nyoe keupada geutanyoe ureuëng nyang udeb lam gampông, geutanyoe hana meu-eu yue uroh aneuëk teubak gob. Aneuëk bak droe tauroh. Ie susu nyang tabi keu aneuëk nyan beumeusti haleue. Bék lé geutanyoe hék tajaga, tapeulihara uroe malam ka tailanya jih ngon racun keuharaman. Tajak bie makanan nyang hana gét. Bék tajak peuturot heun. Geuyue usahakan yue keu aneuëk nyan geuyue jok nyang haleue. Aneuëk biasa mudeb udeb jih ngon ureuëng inong. Maka meunyoe teukeudi tatiteb aneuëk bék sampai bak ureuëng hana seumayang. Meunyoe roh tatiteb bak ureuëng inong nyang hana seumayang, nyan akai ureuëng inong nyan jiék bak aneuëk tanyoe. Meunyoe tanyoe tajok pembantu, lé ureuëng nyang udeb meuteue sibok geuh demi pekerjaan, bék sampai gadôh harapan. Takeurija, tailah daya uroe malam, tapaksa droe takeurija uroe malam. Nyang tujuan taneuk bi keu aneuëk, keupeue tajok keu aneuëk, aneuëk ka reuloh? Aneuëk hana soe jaga? Maka kepada wanita-wanita karir, berikan waktumu kepada anakmu. Kepada teungku-teungku, beurangkasoe mantong nyang peurumoh droeneuh geukeurija. Nyoe tapeugah kadang hana geutanyoe inoe lam kawan nyoe, teutapi karena na ureuëng ikot streaming nyoe. Untuk apa geutanyoe bekerja siang dan malam, meunyoe aneuëk geutanyoe hana terjaga di dalam pemahaman agama? Maka tabri keu aneuëk makanan nyang haleue. Mulai dijieb ie susu phon beuhaleue sampai deungon rayeuk jih beumakanan haleue. Meunyoe hana haleue bagi, akan terjadi pembengkakan darah singoh jeuet keu darah lam tuboh lagée neupeugah dalam Al-Quran, "Nasiyatin kadzibatin khati'ah." Darah nyang ka meujampu-jampu, nyang ka trok lam badan, oleh nyang ka jeuet keu darah geupah. Meunyoe memang ata nyan salah, dudoe icok lé jantong ipeuék utak. Meunyoe trok bak utak ata nyang salah, maka keukuatan utak diatu lé darah nyang salah. Darah nyang salah, dia akan mengajak orang-orang yang punya darah itu kepada yang bermasalah. Karena hana gét. Makanya aneuk miet batai, hai deungoe sapeue. Memang aneuk miet na jiwa droe, jiwa batat jih. Nyan carông-carông geutanyoe. Makanya geuarahkan, didiklah anakmu supaya selamat. Bak soe tayue didik? Bak ureuëng inong nyang saleh. Kiban ureuëng inong nyang saleh? Ureuëng inong nyang bék le, bék geupeubuet desya. Geuusahakan gobnyan bék sengaja dalam desya. Bék bak ureuëng inong galak mupat. Bék bak ureuëng inong galak namimah. Bék bak ureuëng inong galak peugah-peugah keu gob. Nyan ata nyang gobnyan peubuet inonton lé aneuk miet. Aneuk miet nyan akan terbawa dalam akal pikeran jih kiban nyang dikalon jipeubuet lé ureuëng rayeuk. Meunyoe tanyoe peureulée aneuk tanyoe beusaleh, beuseulamat, beujroh, beugét, makanya na tadeungoe tanyoe dalam sejarah, Imam Syafi'i watée manyak neuh, mak Imam Syafi'i neumeukat geupeugah. Neumeukat di kota Mekah, geumeukat makanan. Makanan ringan, geumeukat keudroe neuh. Imam Syafi'i lahé neuh u donya ayah ka meuninggai, yatim. Jadi bak saboh uroe, nyi lé mak Imam Syafi'i kan até neuteubiet, até neuteubiet neujak keurija, neutitép aneuk bak teutangga. Imam Syafi'i bayi, geujok bak teutangga, bak saboh uroe, lé Imam Syafi'i grah neuh, barokon hana grah neuh, lam watée nyan. Grah neuklik ubé raya. Ban jaga teungoh neuklik hana piôh-piôh, hana geutu'oh beuseungab pih lé ureuëng jaga. Hana geutu'oh peulaku kiban cara beuseungab. Maka geucok keusimpulan lé ureuëng nyang jaga nyan lillahi ta'ala, gobnyan reuncana neuh beuseungab Imam Syafi'i nyoe. Bayi nyoe beuseungab. Neucoklah Imam Syafi'i neubi ie susu gobnyan. Karena geuteupeue memang Imam Syafi'i teungoh grah. Watée geubi ie susu barô seungab Imam Syafi'i. Óh lheueh teungeut lom, watée geuwoe mak Imam Syafi'i geulapor. Meunyoe bahasa tanyoe hai kak, siat droen bunoe iklik siat. Ubé raya iklik. Hana lôn tu'oh peuseungab lé peue lôn peugét hai tem patéh. Man kiban cara neupeuseungab dudoe, lôn bi ie susu lôn. Berarti kan kana mak rida geuh lé Imam Syafi'i. Geukhém mak Imam Syafi'i. Alhamdulillah, terima kasih kan bantu lôn. Ka neutem bi ie susu droen keupada aneuk lôn. Seumoga aneuk nyoe jeuet keu syedara ngon droen donya dan akhirat. Beujeuet keu mak geuh donya dan akhirat. Ka keu'en nan. Geucok Imam Syafi'i geupuwoe u rumoh. Nan teupeue geupeugah trok rumoh. Geuculok aneuk jaroe dalam rukung Imam Syafi'i beumutah. Geutungtung. Culok aneuk jaroe, ha, lam rukung nyan geuculok aneuk jaroe bacut-bacut nyan meulaku bayi, beumulok-lok sampai mutah aneuk nyan. Mutah lé Imam Syafi'i. Watée itanyong lé ureuëng dudoe, "Pakon neupeumutah aneuk droeneuh?" "Saya takut apa yang diberikan. Bukan saya curiga kepada orang lain, lôn hana suudzon. Tetapi lôn yang yakin lôn, makanan nyang haleue ata droe lôn mita. Meunyo ata gob mita, lôn hana lôn ngieng. Sabab nyang yakin lôn, nyang keu nyan nyang yakin lôn haleue, nyang keu nyan nyang lôn bi keu aneuk lôn." Wajar. Imam Syafi'i umu 7 thon ka lheueh na hafai Quran. Neujak beuet bak Imam Malik ka lheueh geuhafai kitab Muwatta. Teureukam lagée komputer ulée rahmat Allah Taala. Karena perjuangan ureuëng chik juga rayeuk. Bak geujaga aneuk nyoe sampai jeuet keu buet. Han geubi makanan keucuali makanan nyan beutôi-beutôi haleue, kon bak meutuléh. Tanyoe biasa na stempel halal. Ini banja, bayeue ta kueh pulan. Ha, tangieng dia, pulan ni, na meutuléh haleue. Masalah bui-bui dalam, oh, mi. Ha, bui kadang mungkin manoe, asai pungo, oh, mi nan. Asai ka ituléh haleue, dia ka jeuet. Meunyoe tanyoe ureuëng ibadat payah pareksa nyan, han jeuet pajoh barang-barang gaho. Makanya payah tameurunoe cara meusuci, payah tameurunoe lé geutanyoe nyang inong-inong, cara peusuci darah. Darah bangkot dan lain sebagainya. Bék eunteuk lakoe tanyoe geumita nyang haleue, geuilah daya geupuwoe nyang haleue. Lé peurumoh ka tai teungoh taguan. Ai balok-balok jih na. Sabab na meugah-meugah pih hanjeuet rhah gleh-gleh that, gadoh vitamin. Ha, pajoh ju najih-najih. Dan lain-lain sebagainya. Maka dalam hal nyan, dalam perkara nyan, tameudoa bak Allah, semoga perjuangan ureuëng chik tanyoe bak geubi ié susu kepada geutanyoe, beu nyang haleue nyang neujok keu geutanyoe. Dan lé geutanyoe nyang teungoh tadidik aneuk, jangan biarkan aneuk geutanyoe nyan dipiep susu dalam keadaan hana suci. Dan beutapeubiasakan lé geutanyoe, óh watée tabi ié susu keu aneuk, nyoe geutanyoe nyang teungoh bi-bi ié susu, jangan biasakan lalai dengan tidak berfaedah. Kiban cit, ha, nyan teungoh bi ié susu nyan, ha, tabaca seulaweuet-seulaweuet. Ha, tabaca seulaweuet. Ha, keupeue? Ié susu nyang iteubiet nyan adalah hasil daripada getaran nafah geutanyoe teungoh tameuseulaweuet ataupun teungoh tabeuet Quran. Nyan berfaedah, nyan akan geupeugah ukeue treuk bagaimana sikap dan tata cara yang lebih memadai untuk kebahagiaan, keberhasilan tanyoe bak tadidik aneuk. Bék demi harta, demi karier, demi jabatan, geutanyoe takeurija uroe malam, aneuk teuanco hana ileumé agama. Untuk apa itu harta banyak kalau seandainya aneuk geutanyoe hana dimengerti kehidupan dunia dan akhirat? Nyang na lagée ureuëng lawét-lawét nyoe, geumita péng cula caloe geubloe dumpeue keu aneuk, lé aneuk dudoe imita cara u bagah maté abui. Pakon ngat le iweuek harta. Hana ideungoe ma, hana ideungoe yah hai. Nyan barô teulah keupeue lom. Maka sigohlom teurlambat, ci pike beuleubeh seulamat. Tanyoe nyang kana keunoe dayah, bék tajak paksa Allah Taala beugeutiek ma ngon yah tanyoe dalam neuraka. Artinya, kita lari daripada kesakitan bak tameurunoe pemahaman yang dapat menyelamatkan orang tua teuh. Wallahu a'lam.